adik mau mereview Smart Hafiz. Iya. Yuk dibuka yuk. Ayo dibuka. Wow. Ditidurin ya. Wow, ini dia guys, Smart Hafiznya. Ada buku petunjuk ya guys. Wah, ini bisa Ini ada kabel data buat ngecas juga bisa. Ini ada mic-nya. Terus dapat mic guys. Warna pink dan warna kuning. Ini oke, dia. ini dapat mic-nya 2. Terus Dan sama ada apa Smart lagi? Hafiznya. Kuning. Ini warna yang pink. Ini ada Smart Hafiznya ya guys. Buka sini dulu ya, buka sini dulu. Mau. Ini dia guys. Ini. masaknya. Oke, nanti habis ini kita coba ya. Oke. Sini. Wow, saya kak minum. Udah. Ini ya Tuh, guys. udah bisa nyala ya. Sini mas, sini mas. Sudah dulu. Waalaikumsalam. Bye bye dulu. Bye dulu ya guys. Nanti aku akan bikin video akan cobain ini ya guys. Kita cek Oke. dulu. Oke. Assalamualaikum. Assalamualaikum.